Kunu sumudro no nuhur. Onek buisao mo watwi biyang twi phai. Sumudro kwrwi chini watwi klai ble. Hingke tini oro belai kheno uansugwi o amchaini bishesh khe oro Gopal Babu sori hamjaya. Tai oro jotto chini siklarok mo Twichakma elakani. Borokni chubachu, borokni phan, SMC committee ni oro adongrok tongbaio. Borokni chubachu bai, chubachu bai. Chwng tini ayangni obo bai prai 1 kilometer chini Twichakma school no chwng yango sewi tong mankha. Tini o garao nai nahari naikha hwnkhe National Highway. Mo highway jokhon pai pa, mane omo samung paisugwi thanai. O school bo jokhon samung tangjaknai, omo bwswkhe naithokno. Ang sara Tripura ni kwbangma area chini Khumpui Academy je aswk guri naimani, omo hai jaga khubui kom. Nairengbari bo tongo kotorno, haiphano oro je o hapung hatai, mo hatai hai aswk khe naithokya. Abo Ishwarno bo hambai maro, bini no kaisa plan. Yang Khowai bai Sodorni kwcharo, Khowai no gana taisa. Omo aswk jagao chwng oro, oro khe chongwi naharkha je o jagao ek number chwng rwjak 113 ta hostel central government bai state government rimani jagao Twichakma Khumpui Academy khe ek number. Oro chwng 300 jona hostel o tongnani bagwi chwng kagoj rohorjak. Chwng puila nok khungsa mangrakha. O nok dutala khainai. Aboni pore omo boundary, boundary bolte ekdom puro side wall kotor ma khe thanai. Ha je tongmani lunai, oro je tongmani, oro je ONGC ni je bwskango je takjak tongmani, aborok no joto uthogwi khibi rinai. Yang bo je thangmani boundary kolok khai rinai, orthat omo nainani, onek borok nainani bagwi ma phainai. Aboni bagwi puila no chwng uansukha, ang uansukha. TTAADC sudu nok tang rikhai nangya, bini boundary se thik ma khaiganai. Oro takhuk khoroksa nok tang tongphaikha, bini gana twino chwng boundary tubu phaikha, bo puila phuru osontusto wngjakha. Haiphano chwng samani pore onek bujikha borok bo. Oro development singnani hinkai, o elakani borok unnoti singnani hinkai, o elaka o school kaham, dalan kaham kaham se kasanani hinkai, o gana gini bebosa khainai rok norok omo birat ekta samung wng thanai. Aboni swkang no ang uansukha na, oro kaisa market open shed kaisa ma rwnai. Kintu belai kheno kwpal hamyani kok, chwng a market shed je khairima jaga khai bo achuk laiya. Tabuk tei muyani jora simi chwng a gana achuk laio. Lama kinar thanglaio. Ya, oro chwng achukna nangnai. Aboni pore bo chwng uansukha. Ang nije uansukha minister bai kwnwi. Oro kaisa bazar khulogwi rinai chwng. O road, o lama jokhon paisugwi thanai, aphuru yang side kaisa chwng haluwi, obo teibo naithok khlainai. Kinar kinaro tabuk onek bororok jaga nahari tongo thikno, dogan tangwi rikhai borokno bo rijaknai. Aboni loge loge je o kisa misa sal hor sal kisa nungwi chai tongmani aborokno bo chwng kisa muitu khainani muchungo chwng ulo rogo phano kisa side rogo phalkai naithogo. Karon joto daitto mananai chwng chini somaj poriborton wngwi phairwrwgo, sikkhani man bari phairwrwgo, chini borokni bisingwi officer bangwi phairwrwgo, chini borokni bisingo desh bidesho thangwi taibo lekha pora khlai officer kotor kotor wngwi phairwrwgo. O jorao chwng jodi no lekha pora kwrwi rok bai baksa oro jodi nwnglai, chalai, walai, suklai wngwi tongkhai, nini oroni poribesh tangwi nosto wng, tangwi oro nukha norok chwng oro latrine bo kaham khai chini block ni bising twi khe oro latrine tang rwjakha. A jagao nini latrine ni tiles swbai kwlangkha, thaijwng chini montri sama hai glass swbai kwlangthakha. Saboni lab wngnai? Na ani da khoti, ani saichungni da khoti wngnai? Mo montri ni ba EM ni ba PO ni ba oroni kunu chairman ni bongni khoti wngnai diba? Amtwi borok no chwng ma nainai. Borok chini o hoda o belai khai samung sitra tangnai rok no chwng ma sininai. Bongni sai kwplai bo tongo. Tei bahai khe unnoti wngnai? Manwi khokjago. Omo hai khaiwi chwng kwrwng kwrwng jagao chini montri, montri o thangyani swkang jokhon MLA tongphuru no, oro ta oro ni Eklavya, Sarat Chaudhary Eklavya kotor ma khe rijak, Sarat Chaudhary o thangwi naidi. Abo je development ni, nwng tini oro Navodaya, Hejamara tini oro chini MLA kwrwi khai, chwng tini oro kasuya khai, public kasumani narwkna mankha mo gana o. Oro chini chwrairok kaisa kuisulo chakri bo mankha ble. Oroni Surendra Nagaro Bidya Jyoti khlaiwi chini oroni joto porinai hostel rok rirkha prai 75 jona moto tongo. Chwng aborokno chwng ma nainai. Nwng poriya, nini bwsa nwng poririya hwnwi buino poririya ta khlaidi. Abo bagwino ang tini bo haino ang jokhon chini agi chwng nugo Khumpui Academy thikno Khumulwngo tongmani chini amal aphuru matro 500 jona, 500 kaiya, tini 2800, 2800 ta pori tong aro. Miya nang thangwi nai agini degree college jaga chaklai liya. Onek hachal ni phaibaio, Dharmanagar ni phaio, Sabrum phaio, Bilonia ni phaio, nini yang Roisabari ni phaio, nini yang Silasor ni phaio, Ambasa ni phaio, bono chwng kiphilwi rohorwi manya. Boni bagwi jaga kotor khaiwi tabuk chwng aro taisa shift khaiwi nai tongo. College ni loge loge university khaina nai tongo chini bubagra. Mo ekmatro bubagrani ekmatro chaitokmung bai. Tini bubagra mo Khumpuino taibo kotor kolok khainani bagwi tabuk alada directorate, orthat alada pattern. Tabuk aro je principal tongnai, aro Khumulwngni Khumpuio achugwino sara Tripurani tini Dorja Kanchanpur, aro chini Khumpui tongo. Aboni pore nini Unakoti o tongo, aboni pore Dholai o tongo, aboni pore Khowai o wngnai Akhrabari o, aboni pore yang north o, yang south o nini Potisori tongo, tao Santir Bazar tai kaisa wngnai. Omo twi khe pura puri ekdom jotoni India ni nam kora school wngmani hai khainani bagwi bubagra dai tini o swkang meeting o poriskar sai rikha. Tabuk aboni bagwi khoroknwi kormo mane officer twlangjaknai, bini beton wngnai 1 lakh bwswknai 1.5 lakh taka. 2 bosor bai contract, bo college ni professor wngya khaiba khub kaham. Amo twi khlai bini gari gura twi pura nainai. Hingkhe tabuk je master rok je English medium chwng khuluk rikha, English medium khuluk rikheno paiya. Oro o chwng borokno English phwrwngnani moto, bongni poribesh, bongno master ma rinai. Hai khe khaite, khaite, khaite hwnkhe oroni borok hachalo je porinani thangmani, bwsa naina thangphuru bo gari bara, tonna thangphuru bo gari bara, osuk bisuk khe bo gari bara, ei je boni je khoros wngwi tongmani, orono jodi khlai chwng rima kha hwnkhe, tai oro tai kutunani nangya. Aboni bagwi twrwk twrwk jerokom chwng hao hatai kotorni Nairengbari hino abono Khumpui agi tamo tongmani chini bubagra Tipra Motha ADC o phaimani pore bwswk tamo wngkha. Omo hai khe twrwk twrwk khaiwi chwng tini bwskango agok ma thanai. Karon lekha pora swrwngya khai chwng sottikari kok sai tongkha khai agini a jug bai tabukni a jug onek phelaikha. Agi lekha pora khaiya phano huk khai chai mano, bolongo mwkhwtwng naitugwi chai mano, kintu nini lekha pora sara khai nini giyan bo tongna nangnai, buddhi tongna nangnai, sohonshilota tongna nangnai, maya gwnang wngna nangnai, borokno kaham khe sai manna nangnai. Aboni bagwi se sudu chakri simiya. Chakri hwnwi tamo maya wngnai nwng? Kaham kaham chini oro bosoro khoroksa TCS chakri manwi tongo chini o Hejamara elaka. doctor engineer manwi tongo, nini doctor engineer pori tongwio kaham kaham college o, medical college rogo. Oboni bagwi chwng jodi daitto rakha hwnkhe mo elakani borok hwnwi tamo poriya tongmanai ba? Aswk nung situng, jotono kaisa norok o elakani chini siklarok, norokno ang onurodh khainai, norok ma naikolnai, norokno khela thwngna bagwi tini oro cricket bo kaisa rijaknai, dui ek din pore volleyball bo tuni phainai, football bo rinai. Oro chwng sob somoi yangni kwbangma chini borok phai phano khela dula khai, aro ekta borok hohom dodom khai. Jokhon chwng hostel chengnai, aphuru khe aboni teibo poriborton wngwi thanai. Aswk se jotono hambai, chini o Twisakma school teibo kaham wngthung.